Það er Ragnar, því líkur karakter hjá þínum stelpum að koma tilbaka og vinna hennar leik. Já, karakter, við vorum þetta búin að vera rosalega karakterslaus í þessu leik, fannst mér, og nánast ekki vakant á löngum köflum og það er aðeins í restan. Ég sagði við þær í síðasta leikliðinu, við hefðum einu hálfamyndu til þess að sýna einhverja einbyttingu og einhvern karakter í þessu leik því að það voru öll fráköst og allir ruslpóstar voru valsbegin og við gerum okkur þetta alveg gríðarlega erfitt og hérna, eins og ég segja, maður getur bara fagnað og þakka bara æðri mætti fyrir að hafa unnið hennar leik. Ég ákvæmt að stelpunnar hafi allavega að stíja upp og klára þetta þegar á reyndi. Já, ég bara rosalega ánægði með eftir áfallið á móti Gróttu og svona það sem við höfum verið að ganga í gegnum með meiðsli og ferðalög og bara lítið sjálfstraust í hópnum finnst mér og svona mikil deyfð yfir mannskapnum, þá ég rosalega ánægði með að vera að koma með 60. En hvað var að klikka hérna framan á leik? Hvað var voru að gera vitlaust? Ég bara við erum að gera 19 tæknifeli í leiknum, stæðstum hluta skrefa feila. Fólk í staðinn fyrir að sækja marki þá að taka einhver dansport fyrir fram að vörnum og fá réttilega dæmd á sig skref og það svo engin vildi skora lengi framan af. Við bökkum út úr öllum kontaktum og það vantar bara allt sjálfstrust og alla ákveðinni fyrst mér í lið. Gott að vera með Florentínu stansi við markinu, hún varði nokkra mikilvæg að bolta. Já, já, Flora hefur reyndur að spila betur inn í dag en hún tók bolta þegar að skipti máli og hún auðvitað svona eins og aðrir, hún spilar vel þegar liðið að spila sæmilega fyrir framann og við vorum ekki að gera það þetta. Mér langar aðeins að spyrja út í, ég tók eftir í á þessu leik, þessi tvö lið sem mætti sérni kvöld spilu æsi spennandi og skemmtilega fimmlega úrslitaeinvi hérna í vor og mætingin í kvöld alls ekki góð, þetta ekki ágefni? Jú, það auðvitað stórleikur hérna í Garðabænum á morgun í fótboltanum og fótboltinn búin að eiga hug og hjörtu garðbæðinga í allt sumar skiljanlega og ég reikna með að mætingin eftir að rjúka upp þegar að Íslandsmeistaratitlinum verður komin á loft Kappagrík á morgun, þá fyrir fólk að hérna stýða okkur í handboltanum, þetta góður að verka. Fyrst að þú ert farin að tala fótboltan, heldur að stjörnumenn á að klára þetta á morgun? Já, ég trúi því að stjörnumenn klára þetta á morgun, þetta búið að vera þeirra sumar í svona momentum eins og er á morgun og allavega þá held ég með þeim og vonast þess að það vinni.